Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Akken nwulef presque kul tameddit, ɣef 9 alamma neɛya, akken d-neqqar, akken nwulef, ad d-nawit kra isallen, wa diɣenni ad d-nesqerdec kra n tlufa. Ihi, ad d-nawi ass-akini ɣef surtout tamsalt-akini n coronavirus, i yessawḍen aɣlif ilemẓiyen d waddal akken ad yeddisidi ad yili report neɣ le huis clos, le huis clos akk i les compétitions dakini ɣur-neɣ, u diɣenni même les compétitions internationales, alamma d taggara n meɣres akini, n ccehr-agi n meɣres, c'est-à-dire pour la période akini, balak mbeɛd ad uɣalen ma yella tefra temsalt akini, mulac, yeffeɣ-d tameddit akini sɣur, di le site la Ligue de football professionnel, yewwi-d akkenni belli les compétitions nationales et internationales ad lḥunt s le huis clos jusqu'au 30 mars prochain. Les manifestations internationales ad ttwawexxrent neɣ ad seront reportées, tid ara yilin dakini di Lezzayer, ɛla ǧal bac ad ḥadren ɣef temsal icudden ɣer Covid, akken s-qqaren 19, neɣ coronavirus, aṭṭan akini i yuɛren, i yettqeṭṭɛen, yettruḥ i bnadem ar wayeḍ de façon inquiétante. Donc, ɣef wayakini, d wakini f ara d-nawi ass-akini. Surfet-iyi, taɣect-iw teɛya ciṭuḥ. Donc, d acu i d-nnan deg winnat, i le texte i d-tessufeɣ la Ligue de football professionnel, yenna: conformément aux instructions du président de la République, Abdelmadjid Tebboune, le MJS a indiqué dans un communiqué que toutes les compétitions sportives nationales devront se dérouler à huis clos, sans public, à titre préventif et ce jusqu'au 31 mars courant. Voilà. Concernant les compétitions internationales prévues en Algérie, le ministère de la tutelle, en concertation avec les fédérations sportives nationales et internationales concernées, ont décidé du report de toutes les manifestations sportives, à l'exception de celles qualificatives aux compétitions internationales, continentales et régionales. Yenna-yak diɣenni: la participation des athlètes algériens aux compétitions internationales ne sera permise qu'au cas où l'absence de l'Algérie pourrait être pénalisée ou la disqualifierait des événements sportifs mondiaux. Néanmoins, les athlètes concernés seront à leur tour obligatoirement soumis aux mesures médicales usitées, précise le ministère de la Jeunesse et des Sports. Ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini la Ligue de football professionnel di le site internet-ines. D wakini i d l'information la plus importante n wass-akini i f ara d-nawi, ma tebɣam ad tessiwlem akka ciṭuḥ, ad d-tawim fell-as. Sya ar d ad nɛeddi ar wayakini, ad d-nawi tamezwarut ɣef tuɣalin ɣer leqdic neɣ ɣer uheggi n terbaɛt n la JSK ass-akini tuqqel ɣer, amek i s-qqaren, ɣer uheggi-ines, temlilit i d-itteddun contre Sṭif, di Sṭif, ass n 15 meɣres akini, donc, ad d-tili temlilit akini ɣef 5 tmeddit. Voilà, ad d-nini kan l'équipe de réserve, la JSK texṣer di Sṭif, zdat n Sṭif, sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà, d waki kan i nezmer ad d-nini. Ma nuɣal-d ar coronavirus, di tmurt n Lezzayer llan-d 19 les cas, 19 n yemdanen i yuḍnen, gar-asen 17 deg yiwet n twacult, ɛla ḥsab uɣlif n tezmert neɣ le ministère de la Santé. Voilà, ass-agi les résultats, ad wen-d-fkeɣ les résultats, les quarts de finale. Ass-agi, Bordj Bouarridj akked Sṭif xedmen yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Bufarik akked Biskra xedmen diɣen yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Tetteddu-d temlilit gar le Paradou akked l'ASMO n Wehran. Ad leɛbent di Ddar Lbayḍa. Umbeɛd, Belɛebbas ad telɛeb d Amal Busɛada. D wikini, donc, les deux matchs i d-iteddun, les quarts de finale. Voilà, d wiki i d isallen i wen-id-heggaɣ i wass-akini. Il y a pas grand-chose, mais d acu, nniɣ-as imahat ad d-nawi fell-as, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ad d-nawi d acu les conséquences n huis clos-akini, d acu-t les matchs huis clos déjà, huis clos dans le huis clos, akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer tesɛa match à huis clos, CRB tesɛa match à huis clos. Est-ce que ad ttwawexxren les matchs à huis clos, neɣ ad ttwaḥesben i le huis clos-akini général? Voilà. Asawal ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim, ur nettɛeṭṭilet ara, xaṭer taɣect-iw ça ne va pas. Donc, xedmeɣ-d kan waki bac ad d-nawi fell-as, ma tebɣam ad d-tawim, asawaḍ ɣur-wen, le micro est ouvert. Voilà. Donc, voilà, effectivement, le CRB tesɛa match à huis clos. Naṣer. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, msa lxir akk imsefliden i d-isellen. Msa lxir, lɛeslama-k, amek, ça va? Labas, lḥemdulillah, labas. Amek twalaḍ ass-akini, teffeɣ-d ihi lexbar-akini, le huis clos. Umbeɛd le huis clos-agi, d acu les conséquences-ines, u diɣenni amek ara yili le huis clos n wid yettwaxeṭṭan s le huis clos? Est-ce que ad ten-wexxren neɣ ad ttekkin? C'est un vrai. Ɛla kulli ḥal, amek i tleḥḥu. Tura acu ara d-nini a Dda Muḥ? Tura ma yella xedmen-t ɣef lkurunavirus-agi-inek, ḥaǧa yelhan. Oui. Tenqer ara d ḥaǧa yelhan pour, meqqar, ma yella wabɛaḍ il est contaminé, nekkni neẓra ara, neɣ ccɛeb yeẓra ara, meqqar ad éviter les problèmes, les conséquences, yeɛni après ad d-ɣlin, weɛrent mliḥ, meqqrit. Absolument. Parce que ara nettwali deg l'Europe, ma twaliḍ l'Italie amek i tcontaminé, yeɛni ḥebsen kullec, ur sɛan tourisme, ur sɛan le Vatican-nsen, ula ḥedd les aéroports ferɣen, l'économie yeḥbes. Yeɛni, tura nekkni tamurt-nneɣ a Dda Muḥ, ur nesɛi ara, yeɛni, des moyens i wakken ad naf, yeɛni, akken qqaren nekkni, ddwa tout de suite. On n'est pas un pays développé, neɣ nesɛa, Allah, Allah, wara ixedmen ɣef annect-agi. Tura ma ɣef annect-agi-inek, dɣa nekkini je suis pour i wannect-agi-inek. Ma yella a Dda Muḥ d akellex, tagi-inek diɣen d tamsalt nniḍen. D aya kan ad d-iniɣ. Ma yella d akellex i wakken ad sḥebsen kra n leḥwayeǧ i iḍerrun di tmurt, wagi ur zmireɣ ara ad kecmeɣ deg-s. Parce que a Dda Muḥ, tellement ccɛeb yettwakellex, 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 yuɣal tura même d ṣṣeḥ ur nettamen ara a Dda Muḥ. Fehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k, mais tella une réalité, nettwali tura, par exemple, La, non, non, je suis d'accord a Dda Muḥ. Fransa, Fransa yeffeɣ-d belli c'est interdit les regroupements de plus de 1000 personnes. Aql-ak tbeɛdeḍ, ur ak-in-selleɣ ara a Dda Muḥ. Nni, balak, aql-ak tbeɛdeḍ mliḥ, mliḥ, par rapport, yeɛni, ɣef d'autres personnes ad d-nsawal. Nniɣ-as akkagi tselleḍ-d normalement, neɣ xaṭi? Mi selleɣ-ak-in quand même, mi, yeɛni, fehmeɣ akkagi acu teqqareḍ a Dda Muḥ. Alors, nniɣ-ak-id, normalement, même di Fransa, di Fransa, nwala, il y a les regroupements de plus de 1000 personnes, c'est interdit. D ṣṣeḥ, a Dda Muḥ, ayen ay teqqareḍ akkagi akk d ṣṣeḥ. Yeɛni, nekkini nniɣ-ak-id déjà, je suis pour, yeɛni, ad xedmen leḥwayeǧ-agi-inek. Mais bon, tellement nettwakellex, nuɣal nettu ad nettamen, ma yella d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Mais d ṣṣeḥ, il y a un problème de coronavirus dans le monde entier, même nekkni di tmurt-nneɣ, atan yella, atan yeddawar kan i Blida, arna daɣen sliɣ belli ma yella d ṣṣeḥ neɣ diɣen yella yiwen i irewlen i sbiṭar, ur neẓri ara ma ufan-t-id neɣ ur t-id-ufan ara, ufan-t-id, waxel ufan-t-id. Uɣalen ara d-hedren fell-as, nekkni ma yella d ṣṣeḥ yerwel, c'est grave a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Anɛam? D ṣṣeḥ, c'est officiel, yerwel, ttwaxeṭṭan même, ttwaxeṭṭan même wid iɛessasen, wid ixeddmen la garde-nni, imi yerwel, atna convoquin-ten-id en conseil de discipline, yezmer lḥal même ad ten-stixren, neɣ ur ẓriɣ d acu ara sen-xedmen. Parce que a Dda Muḥ, mi ara twaliḍ bnadem i yuḍnen aṭṭan-agi-inek, yerwel, ur ẓriɣ ara bacu leɛqel i yesɛa netta, i wakken ad yerwel i sbiṭar ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Non, llan kra, llan kra isallen diɣen, a Naṣer, il faut voir l'information dans sa globalité. Nnan-ak netta déjà leɛqel-is ur thenna ara. Voilà, c'est pour ne pas dire il est un peu déséquilibré. D'accord. L'essentiel, nekkni tura, a Dda Muḥ, ma yella ɣef waṭṭan-agi, mreḥba i huis clos-agi-inek. Yerna diɣen yelha i la JSK. Nekkni, on est habitué à nlɛeb à huis clos. Voilà. Yeɛni, nekkni aql-aɣ, yeɛni, mačči d lḥaǧa. Nesɛa l'expérience. Nesɛa l'expérience. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alors, iskifi, nekkni ma yella, nekkni ad d-ɣli ar lǧiha n la JSK. Yelha parce que nekkni ḥseb l'aller akk nlɛeb-it à huis clos, nlɛeb quatre, tfehmeḍ, neffeɣ diɣen setta les matchs à huis clos. Anɛam? Setta les matchs à huis clos. Voilà, setta les matchs, même, yeɛni, nefs, ḥseb ṛṛbeɛ akk nlɛeb-it à huis clos. Alors, tura ma yella ɣef annect-agi, nekkni, yelha i nekkni. Yelha i nekkni, diɣen les joueurs-agi-nneɣ, parce que déjà nesɛa waḥed deux, trois matchs weɛren mliḥ, mliḥ. Alors, iskifi nutni sɛan l'habitude ad leɛben à huis clos, ulaḥ la pression ma nruḥ ar Sṭif, ncallah. Ncallah, ncallah ad d-ɣli kan fell-aneɣ. Bɣiɣ kan ad d-ḥkuɣ diɣen yiwet teḥkayt akkagi, wakken ad xedmeɣ ciṭuḥ l'humour i yimsefliden-nneɣ, a Dda Muḥ, ma yella ulac uɣilif. Bien sûr. Sɛiɣ yiwet neɣ snat, d timecṭuḥin akkagi. Ruḥ, ruḥ, sawaḍ ɣur-k. D'accord. Yella yiwen yuɣ-d tayaziḍt, a Dda Muḥ. Yuɣ-d tayaziḍt, yefka-yas-tt i tmeṭṭut-is, dɣa tḥemmer-itt-id, Allah, Allah, bien, tqeɛɛed-itt-id akka, dɣa ɣlin, setten deg-s. Setten. Mi yenṭeq-d wergaz-is, yenna-yas: "Ah, yegguḍ Rebbi, lukan nekk akid," yenna-yas, "lukan nekk akid-m kan i nella." Dɣa tenṭeq-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Acku yuɣ-d ay argaz? Aql-aɣ nekk akid kan, ula ḥedd anwa yellan." Yenna-yas: "Mačči kemmini heddreɣ, heddreɣ i tyaziḍt-agi." Pardon. Alors, akkagi tura. C'est bon. Alors, ma d tayeḍ a Dda Muḥ, wakken ad, nniɣ-ak-id, tella teqcict teqqar, Teqqar i baba-s, yeɛni amek nekkni d-nexleq ar i ddunit-agi nekk ar lqaɛa. Netta yeqqar-as, ya weddi, nekkni nekker-d i lqaɛa, d akal, deg wakal yekker Adam, et cetera. Imi ara tettruḥ ar yemma-s, ad s-tini, a yemma, amek nekkni i d-nekker, yeɛni akkagi nuɣal lɛibad, amek i d-neffeɣ ar ddunit-agi? Yemma-s teqqar-as, ya weddi, zik akk, lejdud-nneɣ llan amecki d ibekkan, amecki d des singes. Avec le temps, on est transformé comme des êtres humains. Voilà. Imi tuɣal-d ar baba-s, tenna-yas, a baba, xaṭi, yemma tenna-yi-d belli zik nekkni lejdud-nneɣ llan amecki d ibekkiyen, amecki les singes, et après, avec le temps, nuɣal-d akka. Mi ara yenṭeq-d baba-s, yenna-yas, xezzer nekkini, ma d nekkini. Nekkini ẓriɣ belli lejdud-iw kkren deg wakal. Yenna-yas, ma yella d yemma-m d ibekkan i tt-id-isɛan, yenna-yas, ih, nekkini ẓriɣ ara, ma d nekkini deg wakal i d-kkreɣ, mačči d ibekkan. Ha-t-ani. Voilà, tanemmirt-ik, merci beaucoup, c'est les blagues. Ah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ça va détendre l'atmosphère. Inchallah kan, les huis clos-agi ad ffɣen fell-aneɣ nekkni, déjà, inchallah, yeɛni, akken qqaren nekkni. Inchallah, a Naṣer. L'expérience. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Aya, beslama. Merci a Naṣer. Madame Bina, ad neḥku akka cwiya tiqsiḍin, les blagues d ṣṣeḥ, c'est nehder kan ɣef JSK, ɣef JSK, on peut discuter leḥwayeǧ nniḍen, nniɣ-awen-t-id plusieurs fois, en même temps, daɣen, akka, un peu d'humour, ulac fell-as. Ttwaliɣ dihin Tewfiq, cbiḍ Rebbi Tewfiq, le Lyonnais, yenna-k, bonsoir Dda Muḥ, en France, la Ligue 1 et la Ligue 2, tous les matchs se joueront à huis clos et c'est officiel, hein. Voilà, donc il y a des Français, c'est la même chose, donc voilà. Voilà, d tagi d la réalité. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ulac, nekkni nefka-d l'essentiel de l'information, neqqim-d yid-wen, donc les matchs seront à huis clos. D acu kan, ayen i nebɣa ad t-nẓer, est-ce que les huis clos-yakini? Allô? Allô, mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama, a wi d-issawalen? Leḥsen, Leḥsen si Kanada, a Dda Muḥend. Leḥsen di Kanada. Plusieurs fois, tdérangiɣ-k des fois, semḥ-iyi. Maɛlic, maɛlic, mais ma zeɛfeɣ-k ula nekkini, illa ad smeḥ gar-aneɣ. Ah, wallah, au contraire, ça fait plaisir ma k-ttwaliɣ akkagi en forme, aql-ik tettaṣaḍ, aql-ik tferḥeḍ, ça fait plaisir. Bien sûr, ya ma wen-selleɣ ula nekkini, ça me fait plaisir. Des fois, tzeɛfeḍ cwiya, mais c'est pas grave. Ah, tzeɛfeḍ, mais zeɛfeɣ akk, c'est comme ça, hein. C'est réciproque, d atmaten, yak akkagi. Hadi hiya. Atmaten ad nettmerẓa, ad nferru, attention. C'est ça. Donc, bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, Dda Mḥend, ɣef temlilit-agi n ṣṣif, ncallah, ad ɣ-d-nruḥ les joueurs-agi n la JSK, ad ɣ-d-rren l'espoir. Ncallah. Malgré c'est une rencontre tewɛer cwiya, ṣṣif atan uɣalen-d mliḥ. Oui, oui, oui. Nezha-asen contre le Bordj, je pense c'est une équipe prenable, a Dda Muḥend. C'est pas une équipe, yeɛni, Oui. Ẓriɣ, ma walaɣ lmatch, walaɣ ara lmatch ass-agi la coupe, xedmen 1-1, xedmen 1-1, ur walaɣ ara. Normalement, ncallah, nezmer ad nexdem lḥaǧa dinna, ncallah. Ah oui, donc finalement, ils sont pas très forts, hein. Ah, wallah, ar walu, wallah, ar niveau, am les équipes akk. Ah, xlaṣ. Am les équipes akk n Lezzayer. Ah, yeɛni, nekkni tura JSK di nnhar-is, ad ten-nerbeḥ, ncallah. Ah, wa tura nekkni JSK teǧhed, la ar xaṭi. Ah, la, avec teǧhed, mais mačči un point amek i ǧǧa, xaṭer ur ten-walaɣ ara yark. Ah, ad xerna heddren Sṭif, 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 mi ten-walaɣ, ma vraiment mačči ḥaǧa. Eh ben, tant mieux, tu nous rassures, hein. Voilà. Ah, nezha akk lmatch, a Dda Mḥend. Nezha lmatch arkulli, Lburǧ nezmen ad rebḥen. Wallah, finalement, ils sont pas. Nezmen ad rebḥen. Yernu Lburǧ tura d Ziri Bilal, d netta i yettunṭrinin, il est très fin, uqcic-nni. Ah. Très bon. De toute façon, ncallah, ncallah ad sferḥen, a Dda Muḥend. Ncallah. U keččini, lḥemdullah, ki rak bxir, lḥemdullah, mi d-reprendre akk. Tanemmirt-ik. Xaṭer ussan iɛeddan telliḍ teɛyiḍ cwiya. Ɛyiɣ, yewwet-iyi ubeḥri waḥed n 10 yyam. D ayagi. Heureusement, mačči d corona. Aql-i ttsuiviɣ-k a Dda Muḥend, chaque jour la ttsuiviɣ-k ṣṣbeḥ tameddit. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Nettawi-d akka, nettawi-d ttṣawar sya u sya, pour les partager. Ncallah, ad ak-ceggɛeɣ cwiya n les vidéos, cwiya n ttṣawar. Ah, bah, ṣaḥa, merci. Mais ḥader kan, ur yettceggiɛ ara les vidéos, ur tdiffuziɣ sur les chaînes, neɣ tewwiḍ-tent-id i les chaînes nniḍen, ilaq inek. Ilaq inek. Ah, parce que ay d-tawiḍ ḥedd les vidéos, tt-id-téléchargiḍ, neɣ abɛaḍ nniḍen, neɣ ay d-iceyyeɛ une vidéo, panda nniḍen ay tt-id-iceyyeɛ, non, parce que mi ara tt-xedmeɣ, c'est une atteinte au droit d'auteur. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Slama. Aya, tanemmirt-ik. Aya, slama. Aya, ɛla xir. Ɛla xir. Ɛla xir. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul, anwa i d-issawalen? Azul. Mselxir a Dda Muḥ, Fatiḥa si Paris. Mselxir, ça va, Fatiḥa, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ça va, lḥemdulillah. Ah, lḥemdulillah. Amek, ass-akini atan l'information principale, waqila wiyaḍ di Fransa, les matchs de Ligue 1, Ligue 1 et Ligue 2, c'est à huis clos. Voilà. Oui, les matchs, justement, c'est à huis clos, hein. Voilà, wiyaḍ dinna di Fransa, hein. Oui, balak dagi nɣan aṭas wala di tmurt. Voilà, oui, oui. Nekkni acḥal perdin des milliards d'euros tura dagi ɣur-neɣ di Fransa, par exemple, yiwet am Paris, neɣ. Oui, oui. C'est une grande perte. Voilà, en tous les cas, JSK tuɣ tanumi les huis clos, dayen. Nekkni nesɛa l'expérience. Akka i s-nenna nekk d Naṣer zgelli mi d-issawel, nniɣ-as. Sɛan l'expérience, le huis clos. Peut-être netta tuka yilin le meilleur que les huis clos-agi. Ouais, ouais, pourquoi pas, hein? Voilà. Non, le problème qui se pose, le problème qui se pose, le CRB, CRB, Nna Fatiḥa, CRB akked Lmuludiya, CRB akked Lmuludiya, ils ont été condamnés à deux matchs, kul yiwet un match à huis clos. Est-ce que les matchs akini, ad d-kini les huis clos akini le ministère, neɣ ad ten-ǧǧen umbeɛd? Amek i twalaḍ kemmini? Awah, a Dda Muḥ, ad ten-seddun akk d les huis clos-agi ay leɛben tura. Ah, twalaḍ, donc, ihi, c'est un faux huis clos. Eh ben oui, non, non, seddun akk d les huis clos-agi. Mais ẓriɣ yiwet lḥaǧa tura, Belouizdad, izmer ḥal ur tettili ara forte à cause des huis clos-agi, hein? Oui, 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 oui. Voilà, xaṭer des fois, ilaq ad nuɣal ar JSK l'année passée, anwa i tt-ittpusin mačči d le public? Oui, d ṣṣeḥ. Public. C'est vrai, l'entraîneur yelha et tout, mais le plus important, l'entourage, hein? Absolument, le public, il aide beaucoup. Oui. Mais lxeṭṭiya, lxeṭṭiya d lxeṭṭiya. Normalement, ils ont un match à huis clos, ils doivent, ilaq ad sɛeddin, ma yella qqlen après le 31 mars, ilaq ad sɛeddin le match huis clos-nsen. Bṣeḥ a Dda Muḥ, les huis clos-agi. Les huis clos-agi ad kfun arma d la fin, hein? Ah, ma d 31 mars kan. Non, après, c'est pas sûr, ad ten-id-rren. Eh, c'est pas sûr, mais voilà. Dans le cas rran-ten-id, est-ce que il a consommé le huis clos-ines neɣ xaṭi? Awa, kien muckil. Ah, wac garantir a Dda Muḥ. Bṣeḥ tella yiwet lḥaǧa kan. Ma tella la concurrence gar CRB akked Muludya, zemren ad ten-appliquer. Oui. Bac ad favorisent. Xaṭer tettwaliḍ 19, xaṭer tettwaliḍ 19, d yiwet d Madar, je crois, c'est ça? Yiwet d Madar, yiwet d Sonelgaz, yiwet d, pardon, d Sonatrach. Sonatrach, voilà. Alors, yezmer lḥal ur xeddmen ara les problèmes gar-asen, yezmer lḥal ad ten-xedmen à la fin. Oui, c'est possible. C'est possible. Enfin. Voilà. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef JSK, JSK ilaq ad terbeḥ, tura les matchs-agi ad d-ilḥun, c'est très important. Oui, oui. Anda ad d-iban tura le podium akked les matchs-agi ad d-ilḥun. Absolument. Tura ad d-iban gar JSK akked Sṭif, plus Belouizdad akked Muludya. Win ixesren le match-agi, ça va être difficile plus tard, hein, pour les matchs suivants. Absolument. Eh oui. Acu bnadem ur ilaq ad idésespérer, ad twaliḍ le foot-agi neɣ acḥal les problèmes deg-s, alors ur s-neqqar c'est un championnat. Oui, oui. L'essentiel ad d-yawi yiwen les trois classés imezwura, akka ad ilɛeb la Coupe d'Afrique l'année prochaine, akka ad iserked leḥsab-is après. Absolument. Déjà, sɛun akk les problèmes. Atan ad twaliḍ ad uɣalen à huis clos, cuca xellṣen les joueurs. Oui. C'est un grand problème tura. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-im, merci beaucoup. Yesselmek, merci, Dda Muḥ. Aya, bxir, xir a Fatiḥa. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ, mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Anwi i d-yettṣunin akka dagi? Azul. Azul. Allô, ɛeslama-m a Dda Muḥ, d Arezqi. Ah, ɛeslama-k a Arezqi, ça va? Ça va, labas. Alḥemdulillah, amek akka? Iḍelli la connexion-inek ur telha ara, daymi walu, scoupé. Ah, dayen, c'est le micro-inu i yeɛyan cwiya. Iḍelli, ya weddi, hay. Ça va, ma labas. Ça va, alḥemdulillah. D amikru-inu. Telha-yawen la huis clos-agi. Ah, la pression. Nwulef nekkni le huis clos. Ah, telha-yawen, telha-yawen. Ah, bien sûr, bien sûr, oui. Ad kemmleɣ ɣef iḍelli, tɣelḍeḍ ciṭuḥ isem-is, i Nezla. Anwa? I Nezla. Nezla, ih. Taddart-nwen i d-tenniḍ. Nezla. Iṣubb-d deg udrar ar dinna, tma zik d azaɣar dinna. Dɣa bnan dinna, mačči ḥaǧa, bnan deg uṣḥab Izarazen i yebnan dinna. Voilà, Izarazen, Tazelmaḍt. Izarazen. Tazelmaḍt. Taddart, Izarazen d xwali. Ah, bah, twalaḍ. Baba yekker-d di Tmizar Sidi Manṣur, Tmizar Sidi Manṣur. Twalaḍ. Tazelmaḍt. Adrum i Ɛemrac. Oui. Nekkini, mmi-s n Sidi Manṣur swaswa. Ah, twalaḍ, xyar nnas, xyar nnas. Nekk ssneɣ dinna tama-nni. Jeddi ɛac 110 snin dinna i Tmizar Sidi Manṣur. Twalaḍ. 110, ma dini lḥaǧa jeddi ttawin i Tiferrun. Ah oui, dinna i lǧameɛ. Asmi ad iruḥ ad yemmet, yečča imensi, yenna-ak jmeɛ liman, yerna iɛemmer inerdin, ikmaṣa taẓallit i 7 snin, din ur lexmis ittuẓum, ittrusu ḥaca cebḥan, nur fell-as. Oui, bah, ad t-iṛḥem Ṛebbi, voilà, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Ma isem-is, ma nawi abrid n lḥedd, ad nawi bac ad nruḥ ad Wagnun, ma ṣaḍ abrid n lḥedd. Kečči d taddart Tazelmaḍt, Tazelmaḍt kečči. Tazelmaḍt, isem-is, Ifsawen, i lḥedd Afsawen. Mačči d taddart-ik. Mačči d taddart-iw, rrif n Tmizar, rrif Sennig lḥedd, sennig lḥedd, Tazelmaḍt. Sennig lḥedd, deg udrar Afsawen. Ubiẓar, ǧahni Ubiẓar. Voilà, sennig n Walma, sennig n Walma. Ah, voilà. Voilà, ka ssneɣ lǧiha-nwen akkit. Yella yiwen umeddakel. Ay Arezqi, ay Arezqi. Sidi Manṣur. Ay Arezqi, yella yiwen n umeddakel-iw, yella yiwen n umeddakel-iw dinna, qqaren-as Ɛmer Tafat, Ɛmer Tafat. Ɛmer Tafat, ih. Ah, d amedyaz lɛali, d argaz lɛali, ttsellimeɣ fell-as d'ailleurs. Argaz, nekkini, tura, Tmizar Sidi Manṣur, yeqqim ḥaca yiwen umgaz, qqaren-as Ɛmer Ussa d ɛemmi, d dadda. Voilà, eh ben, ad Amud-nni ḥaca netta i yeqqimen. Ad iṭwel Ṛebbi leɛmer-is. D ɛemmi, d amgaz. Ad iṭwel. D amgaz n ṣṣeḥ, mačči 18 mars. Wallah. Ad iṭwel Ṛebbi leɛmer-is, ay Arezqi. En tous les cas, au principe, ad nerbeḥ. Ass-a ulac Sṭif ass-agi. Fahmeḍ? Twalaḍ lmatch-nni neɣ xaṭi? Ah, walaɣ-t irkel, walaɣ-t. Ur teǧǧiḍ ara Sṭif. Ur teǧǧiḍ ara Sṭif. Ad nerbeḥ, ad nerbeḥ. S l'esprit ruḥen akka, ɣef Zelfani. Ah, c'est un gagnant. C'est un match de coupe. C'est un match de coupe. Oui, oui, oui. Fahmeḍ? C'est un match de coupe. Huis clos-agi, huis clos-agi, atan Ṭṭalyan huis clos, Fransa huis clos. Yefna. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aṭṭan-agi yewɛer. Bien sûr, yewɛer, yewɛer. Déjà, la, lemḥadra. Déjà, nnas ddawaren rebɛa, xemsa, wallah ma ddawaren kif kif, ttaggaden, dagi Lezzayer. Absolument. Waru akka. Ncallah, yeɛfu Rebbi deg-s, d aya. Ncallah. Tanemmirt-ik a Arezqi. Merci beaucoup a Arezqi mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Beslama a Arezqi, i d-issawlen di Lezzayer tamaneɣt, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid dakini, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tessiwlem, ma ulac, tadwilt ad teḥbes, bien sûr, ur nettɛeṭṭil ara, ur nettɛeṭṭil ara, yernu ilaq ara nqewwem, ma nregroupe plus de 1000. Voilà. Ula d nekkni, ma ulac ad d-ikcem coronavirus, Covid 19, akka i s-qqaren, Covid 19. Tanemmirt-nwen i wid i d-yekkan di chat en direct. Brahim Roumi yenna: j'ai vu le match, vraiment, ils ont bien joué comme Sétif, comme Bordj. Les deux leɛben mliḥ. Les joueurs de la JSK ne jouent pas bien contre des équipes agressives. Il faut être agressif. I d-yenna Younes, Younes. Voilà. Tahar Antique, yenna: j'adore les interventions de Fatiha, une bonne analyse du football et vrai supporter de la JSK. Bravo fell-am. Azul a Dda Muḥend, syagi di Paris, tanemmirt-ik, azul a Tahar. Younes, Younes, ne vous en faites pas. Bonatero a trouvé le remède pour Corona. Eh oui, eh oui. Ayt Ḥusin Waɛli yenna: Dda Muḥ, j'ai vu le match, Sṭif, ils ont bien joué, beaucoup, ballon. Rachid Belaïdi yenna-d: Sṭif a Dda Muḥ, c'est une équipe normale. Eh ben, tant mieux, voilà. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, anwi d-issawalen syakini, ad nẓer anwi d-issawalen syakini. Azul, ur ẓriɣ ara amek ara k-id-ssaliɣ syakini ṣṣut-ik. Azul. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak. Ah, ça va, a Murad, tǧehdeḍ? Azul a gma. Azul, ça va? Ça va, lḥemdu Rebbi, keččini, tazmert-ik? Ça va, iɣab ṣṣut-ik. Iɣab ṣṣut-ik, keččini gezmen a Muḥend Saɛid a gma. Ah, gezzmeɣ ttarraɣ-d, nekkini akka i xeddmeɣ. Mkul ma teqqareḍ, yecbi-d Rebbi nekkini ar ɣur-i, qqareɣ tiẓidanin, qqareɣ tikci-inu, keččini gezzmeḍ-iyi, ula d ṛṛay-ik après. A Murad, a Murad, tamezwarut, nekk teẓriḍ d acu ur ḥemmleɣ ara, imi ara d-iruḥ yiwen, malgré notre volonté ad nexdem une émission, il fait des procès d'intention yid-i, takini ur t-qbileɣ ara. Je sais, je sais, je suis au courant. Tura nekkini ad k-id-iniɣ. Nniɣ-ak-id, honnêtement, acḥal d yiwen i gezmeɣ. Gezmeɣ 2 jours, 3 jours. Hata yessawal tura yiwen sihina. Racid, teɛqim kan a Murad. Azul a Racid. Azul. Azul. Allô. Azul, a Murad, qqim kan, qqim kan, qqim kan a Murad, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Azul, azul a Racid. Racid. Azul a Dda Muḥend. Sawleɣ-d kan, sawleɣ-d ɣef lmatch-nni, enfin, ɣef ṣber-iyi ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Par rapport à Ṣber-iyi ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ṣber-iyi ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Aql-i en direct avec Murad dakini. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim en ligne. Saḥit a Dda Muḥ, ok. D'accord, D'accord. Maɛlic, maɛlic, tura ad fakkeɣ yid-k a Murad, ad uɣaleɣ ɣer Racid ar dinna. Yerbeḥ, yerbeḥ. Donc, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ a Murad? Allô, a Murad? Murad? Anɛam, anɛam, a Murad. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Atan asawaḍ ɣur-k. Tanemmirt-inek, afud igerrzen, teɣzi leɛmer-ik. Ba tanemmirt-ik, jmaɛin, ncallah. Ay tselleḍ? Allô? Allô? Allô, allô, yesselleḍ a Murad? Selleɣ-ak-in, hder a Murad, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Tanemmirt-inek, ẓriɣ, la nettak afud, tefkiḍ afud, mačči d nekkini. Tefkiḍ afud i watmaten-iw, mmugren tafat, mmugren rriḥ iḍelli. Xas teqqareḍ-iyi-d a Murad, thedreḍ s tleggaṭ, ad tt-nmeslay akken nniḍen. Ulac, il n'y a pas beaucoup de chaînes de télévision qui ont donné une parole à notre frère algérien, en particulier les Kabyles, d'exprimer leur volonté, leur savoir, leur pensée. Tanemmirt-inek a gma. Ba, tanemmirt-ik a Murad. Tselleḍ-aɣ, Saɛid? Selleɣ a Murad, selleɣ-ak-in, asawaḍ ɣur-k. Sliɣ-as i gma-nni i d-yessawlen, Ijdi Menṣur. Mačči At Menṣur, qqaren-asen Menṣur. Oui, oui. Larebɛa n At Yiraten, ur s-qqaren ara Larebɛa n At Yiraten, qqaren-asen At Yiraten, Iraden. Oui, oui. C'est à vous, tout mes respects que je vous dois, de rectifier l'erreur. Oui, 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 oui. Hein, c'est bien. Ayɣer Ijdi Menṣur? Ayɣer? At Menṣur kan. At Menṣur i sen-qqaren. Nettamen yes-sen, nɛuzz-iten, nettɛuzz-iten, ad ten-nɛuzz. Oui, oui. Ijdi Menṣur, At Menṣur. Non, c'est parce que d jeddi-s balak, d ayen i d-yenna akka, hein? Parce que, oui. Suref-iyi, ahat ɣelṭeɣ a Murad Saɛid, tous mes respects que je vous dois, je dois à la personne qui vous a interpellé par téléphone. Parce que llan wiyaḍ ssawalen-as timizar n Sidi Menṣur. N Sidi Menṣur. Parce que llant tmizar anda nniḍen. Timizar, j'ai des copains, j'ai des copains. Ouais. Quand je mets mon pied là-bas au pays, j'ai un ami qui habite là-bas. Donc, leḥḥuɣ ar lǧameɛ-nni, Murad Saɛid, ur d-qqar acu xeddmeɣ dinna. Ayɣer Sidi Menṣur? At Menṣur. Ula d keččini, tesɛiḍ afud dagini, ad trebbiḍ arraw-nneɣ. Mi qqaren-asen akkagi, qqaren-as, semman-as, yenna-yak, araǧu-d a Murad, a Murad, a Murad, a Murad. Si melmi s-semmawen awal-agi? A Murad. De quelle date qu'ils ont implanté, pilonné ce mot-là? A Murad, a Murad. Anɛam, anɛam a gma, suref-iyi, suref-iyi ma anda ɣelṭeɣ. Ini-yi-d kan. Ccix Muḥend Ulḥusin, qqaren-as Ccix Muḥend Ulḥusin, mačči Muḥend Ulḥusin. Yettwassen Ccix Muḥend Ulḥusin. Araji, araji, naǧi. Non, d waki mi qqaren le révisionnisme. Araji, waki mi qqaren le révisionnisme. A weddi, a Murad, a Murad, tikini mačči d timsal i nezmer ad nehder akka nekk yid-k, surtout avec le portable akkagi, ad t-ɛelqeɣ ɣer ufus-iw. Je souhaite de vous rencontrer à Tizi Ouzou. Eh ben, ncallah ad nemlil, melmi tebɣiḍ truḥeḍ, siwel-iyi-d, nemlal-d déjà, nniɣ-ak nemlal-d normalement. Rebbi ad n-aseɣ, j'ai mon père qui est un petit peu malade, il a 96 ans. Ad n-aseɣ lui rendre visite, mais je vais essayer par tous les moyens, si j'ai un temps libre, vraiment avec fierté, ad k-id-mmagreɣ. Eh ben, tanemmirt-ik, wa k-iɛuzz Rebbi. Merci beaucoup, a Murad. Tanemmirt-inek, mais keččini ssarameɣ ad trebbiḍ arraw-iw. S yergazen i k-yecban, ha? Ncallah, ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, a Murad Saɛid, afud igerrzen. Saḥa, merci. On souhaite à JSK qui va faire un bon score à Sétif. Ncallah, ncallah, a Murad. Tanemmirt-ik. Merci. Je t'embrasse très fort. Aya, merci. Bqa ɛla xir, a Murad. Bonne continuation. Bye. Aya, au plaisir. Tanemmirt-ik. Merci. Merci beaucoup, a Murad. Murad, donc, ad nuɣal Racid, waqil i d-issawalen, ur ɣliṭeɣ ara. Allô, Racid. Allô. Allô. Racid, a Dda Muḥ. Racid, ansa d-tessawaleḍ a Racid? Oui, a Dda Muḥ. Ansa d-tessawaleḍ? Oui, a Dda Muḥ, tesleḍ-iyi-d? Selleɣ-ak-in, ansa d-tessawaleḍ? Nniɣ-ak. Ssawaleɣ-d i 77, Melun, la région parisienne. Eh ben, lɛeslama-k a Racid. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le huis clos-yakini, le huis clos akked Sṭif i d-itteddun? Amek? Ad tselleḍ? Le huis clos, a Dda Muḥend, nwalef-it, hein, de toute façon, JSK dayen tura nwalef-it, tlɛeb presque la moitié de la saison, tlɛeb-it à huis clos. Oui. Kemmel, hder, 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 ur ttraǧu ara, waqil tselleḍ ar wanda nniḍen, neɣ Après, ma yella tura, acu ad d-tiniḍ, Non, non, ur selleɣ ara a Dda Muḥ aniwer nniḍen, aql-i selleɣ-ak-d i keččini direct, lameɛna il y a un décalage, son, mais bon, maɛlic. Il y a un décalage de son. Lmuhim, walaɣ lmatch ass-agi n Sṭif akked Lburǧ et tout ça. Mais icebbeḥ Rebbi, les deux équipes, ils sont prenables, hein. De toute façon, am Lburǧ, am Sṭif. Sṭif تلعب normal d'ailleurs, ومن بعد après, toujours تبان de l'expérience, ur sɛin ara, il y a un passage à vide, ça fait, normalement, on va faire un très très bon match akked-sen, parce que لعبن du football, les joueurs n JSK daɣen لعبن du football. Oui. Après, Lburǧ daɣen, vraiment, لعبن daɣen tikit, c'est une équipe, c'est pas vraiment une équipe, vraiment, il y a vraiment, c'est un chantier, il y a du travail à faire, Lburǧ. Voilà, ça veut dire que, ṛṛay-iw a Dda Muḥ, normalement, JSK les matchs-agi s-yeqqimen irkul tuɣal-d en force, تلعب ballon, xir n les équipes-agi nniḍen. Nesɛa les matchs. Absolument. Ncallah ad terbeḥ fell-as, voilà. Hadi hiya. Eh ben, tanemmirt-ik a Racid. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, ma d le huis clos-agi, le huis clos d ayen nwalef-it. Oui, bah oui. Oui, il y a un décalage, il y a un décalage de son. Kini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ, l'émission-agi-inek txeddmeḍ akkagi. Vraiment, tefkiḍ-aneɣ-d, yeɛni, afud bac nezmer ad d-nexprimi cwiya et tout ça. Ad d-iniɣ vive JSK, afud imeqqren i Mellal. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥit a Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Aya, bonne nuit. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt i Racid, si Melun, kif s-qqaren, normalement, di Fransa. Tanemmirt-ines, ad nɛeddi ar wiyiḍ, bɣan ad d-issiwel. Asawaḍ yelli, Racid mazal ur ikupa ara la communication. Xẓer, bɣan ad d-issiwel. Ay Arezqi, tebɣiḍ ad tennaɣeḍ? Tebɣiḍ ad tennaɣeḍ? Aywa, tǧawbeḍ wagi, ǧawab n ṣṣeḥ. Ah, s leɛqel kan, ah. Ya, s leɛqel, ah. Yuɣal ɣer leḥsab-is. Il faut mesurer les paroles, mačči, awa. Ad iseqsi mliḥ amek i s-qqaren timizar Sidi Manṣur. D aya. Tǧawbeḍ keččini, tǧawbeḍ ɛla kulli ḥal mliḥ. Nekni nessen-itt Sidi Manṣur i s-qqaren. Nekni nessen-itt timizar n Sidi Manṣur. Yerḥem waldik, yerḥem waldik. Tura ma d aslila amek i d-yusa Sidi Manṣur, aslila amek i d-yusa. Fehmeḍ? Kečč tenniḍ jeddi Manṣur waqila, tenniḍ jeddi Manṣur? La, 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 jeddi, jeddi, mačči Sidi Manṣur. Jeddi. Jeddi, keččini, jeddi, nekkini. Baba-s n baba. Voilà. Ini d-ilul iɛac 110, 110 sna. Yemmut en 2007 i yemmut. Yerḥem Rebbi, oui, oui. Fehmeḍ? Ruḥ ar dinna steqsi. Nekki, adrum-iw, Ɛemrac. Fehmeḍ? Xyar nnas. Fehmeḍ? Ma nekkini, sɛiɣ les photos en 60, en 2000, deg wasmi i d-yekker Sidi Manṣur, ma iwa. Fehmeḍ? Ad t-id-fkeɣ. Ini-as ad iɛiwed leḥsab-is. Yeɣleḍ, yeɣleḍ di l'histoire n Sidi Manṣur. Fehmeḍ? Bonne nuit, aya, bonne nuit. Bonne nuit. Bonne nuit. D'accord. Bonne nuit a Dda Muḥ. Aya, beslama. Ṣaḥ, beslama. Non, tira, f yismawen akini, balak zik, mbeɛd ad d-nuɣal ɣer temsalt akini ara d-nehder fell-as, neɣ ma ad iyi-, ama ǧiǧi kan dqiqa ad d-fkeɣ une petite mise au point kan. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Akka? D'accord. Ok. Donc, ismawen, c'est vrai, akini, Bni Dwala, lḥaqiqa imezwura qqaren-as, mebla ccek qqaren-as At Dwala, At Dwala. Mbeɛd wiyaḍ semman-as Bni Dwala, c'est possible. Mais il y a certains cartes, il y a certains ayat, même Bni Dwala, sur des cartes anciennes françaises, et cetera, anda yella Bni Dwala. Donc, win ad d-yekker yiwen mbeɛd ad ixdem recherche, ad ixdem recherche ɣef Si Muḥend U Mḥend. Ur tezmireḍ ara ad as-tsemmiḍ Muḥend U Mḥend. Kečči tura ad as-tiniḍ, non, non, kkes-iyi akini, ad neqqar kan Muḥend U Mḥend. Non, qqaren-as Si Muḥend Umḥend, c'est Si Muḥend Umḥend, parce que yella dans des ouvrages, yedda-d di ttarix, yedda di tmedyazt, Si Muḥ Umḥend, Si Muḥend Umḥend i s-qqaren. Ccix Muḥend Ulḥusin, Ccix Muḥend Ulḥusin i s-qqaren. Zik, tura zdat, ad débaptisin, ad semmin akken nniḍen, c'est une autre affaire. C'est la même chose. Timizar n Sidi Mansour, akka i s-ɣɣaren zik. Timizar n Sidi Mansour. Tura ma ad beddlen ar zdat, tura le centre communal qqaren-as ssuq, yettili ssuq lḥedd dinna, deg wass lḥedd yettili ssuq lḥedd. Normal, mais ur nezmir ara ad nbeddel ismawen nniḍen. Tazelmaḍt, taki d-nniɣ, neɣ Izarazen, zik qqaren-asen Izarazen. D'après akken i yi-d-sfehmen dinna, i yi-d-yessefhem Ɛmer Tafat dɣa s yiman-is, nek Izarazen, waqila les Sarrasins. Est-ce que c'est ça? Ur ẓriɣ ara. Mais qqaren-as Izarazen, Tazelmaḍt, qqaren-as diɣen Tazelmaḍt. Tagi la région, leḥwayeǧ i ssneɣ ɣef tama-nni. Donc, newwi-t-id kan akka d awal, tura ma nebɣa, ma ḥedd ad nqeṣṣer fell-as, nqeṣṣer fell-as. Ad uɣaleɣ ɣer Majid. Azul a Majid, amek i tettiliḍ, ça va? Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, ça va, lḥemdullah, keččini? Ça va, aql-aɣ, aql-aɣ fidèle. Ur k-ttlaɣ ara mliḥ a Dda Muḥend, tebɛeḍ cwiṭ imikru-nni. Wellah, ma ẓriɣ, arajed, arajed, ad d-awiɣ ayennat, balak, balak akka. I wakka, i wakka tselleḍ? Akkagi, ça va, Dda Muḥend, c'est bien. Ah, bah, j'ai fait l'erreur, yuqem, yebɛed winna takini, nekk nwiɣ daki yettɛedday ṣṣut, ziɣ-nni syakini yettɛedday. Akka tselleḍ tura, tselleḍ normal. Sliɣ tura, Dda Muḥend, sliɣ très, très bien. Eh ben, très bien, ihi. Ihi, nkemmel akkagi. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Maǧid, ihi? Ba, ɣef le huis clos-agi, Dda Muḥend, d ayen yelhan, ɛla kulli ḥal, parce que c'est pour la sécurité n lɣaci, donc ilha. Oui, oui. Meɛna, ufan Rebbi ilaq ur ttili ara tḥaṛimit, c'est-à-dire, parce que llant des équipes yesɛan les matchs à huis clos. Akka am CRB, daɣen nwala, daɣen, je pense, même Lmuludya aussi. Un match à huis clos, et lukan, wigi, même si ttselken tura, bon, fkan-tt-id la fin du mois-agi, donc, c'est-à-dire, nreporti les matchs-agi à huis clos. Ouais, ouais. Ilaq après les matchs à huis clos, wigi dagi. Et parce que c'est une sanction. Exactement, voilà, c'est des sanctions. Tagi truḥ-d, yeɛni, ɛla kulli ḥal, d ṣṣeḥ. C'est vrai, atan en Italie à huis clos, dagi Fransa kif kif, et je pense même le monde entier, tikkelt, lɛben akk les matchs à huis clos. Ça, c'est sûr. Akka ara truḥ. Voilà, donc, et après, ilaq les matchs-agi, les équipes-agi sanctionnées, ilaq wigi à part, weḥd-sen. Absolument. Exactement. Après, bon, voilà, donc, timlilit-agi n Sṭif, donc, timlilit, non, nekkni, Dda Muḥend, et c'est bien, nwulef le huis clos déjà, hein. On commence s le huis clos, c'est le huis clos. Oui, oui. Donc, voilà, ilha, donc, lɣaci ḥadren iman-nsen, c'est vrai, parce que tura llina di Fransa, il y avait 25 décès, zid ass-agi tewweḍ 33. Acḥal? Ass-agi tewweḍ 33 n wigad yemmuten, tella 25 lmeytin, ass-agi 33. Dinna i Fransa? I Fransa, Dda Muḥend. Ah, c'est important, hein. Ah, wigi, c'est des chiffres i d-wala le ministère de la Santé. Voilà. Après, les cas, le 1784. Voilà. Ila cakken ar tura, rnan, parce que les 25 seg wwḍen 33, à 33. Alors, c'est un risque, donc, voilà. Et donc, ki d-nna, lɣaci ttɛassan iman-nsen, ad ttḥadaren iman-nsen, ad ssirden ifeṭṭiṣen-nsen à tout moment, ṣṣabun, neɣ il y avait un produit akken les pharmacies, ad t-id-aɣen, ad ssirden yis. À chaque fois, par exemple, ma truḥeḍ ɣer Tizi Uzzu, neɣ acu, ad tebniḍ le bus, tefḍ lḥaǧa, neɣ acu, ara xerṣeḍ kan, ilaq ay l'alcool-nni ifassen-is ad isared, micka ad d-iɣḍes, micka ad d-iguḥ, ilaq ad yutilizi tamacwart, bac i d-isuffeɣ ara berra. Mi wala yiwen dans un état, ça veut dire, yesɛa la grippe, donc ad t-yeviti waḥed à peu près mitin neɣ tlata iqeddimen akkagi. Donc, akkagi, ahat mi yella kra, lɣaci ad ɛassen iman-nsen, ad evitin, parce que là, c'est pas facile. Et jusqu'à maintenant, ur d-ufan ara le vaccin-ines, donc, d'après ayen sliɣ nekk dagi, ad qqaren ça va prendre plusieurs mois. Alors, donc, plusieurs mois, balak yezmer lḥal ma 2021 ad as-d-afen le problème-ines. Oui, donc, donc lɣaci ilaq ad ḥadren mliḥ, mliḥ, mliḥ iman-nsen. Après, ma yedda Muḥend, les symptômes yesɛa, donc, ma iḥulfa yiwen ifaibli, ma yella tettguḥuḍ, tesɛiḍ la fièvre, même ça des douleurs musculaires aussi. Donc, tigad-agi, win iwalan les cas-agi dagi commencent deg-s, donc, xas ad iruḥ ad iwali, ad iruḥ direct à l'hôpital. À l'hôpital, voilà, donc, ad s-xedmen nécessaire, ad walin ma d ayen i ihelk neɣ xaṭi. Donc, dagi, si Ɛedda Muḥend ad d-iniɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ass-agi xla i yebɣan ad d-sawlen, ad k-iniɣ bon courage, ad k-id-nini ncallah diɣen ad nɛawed s ujdid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ibarek Rebbi. Tanemmirt, bqa ɛla xir. Voilà, donc, voilà, ça s'aggrave, Fransa, akken d-yenna 33, yewweḍ leɛfu Rebbi dinna di Fransa. Il faut faire attention. Les regroupements, anda vous n'êtes pas obligé ad truḥem ar dinna, axir ur tettruḥum ara. Voilà. Ttwaliɣ les statistiques i d-tefka dagini l'Organisation mondiale de la santé. Azul a Samir, lɛeslama-k. Allô. Azul a Samir. Azul a Dda Muḥend Saɛid, ɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Acu telliḍ, ça va? Alḥemdulillah. Akken, Rebbi keččini labas? Ça va, aql-aɣ. Amek? Ah, dɣa, alḥemdulillah. A Dda Muḥend Saɛid, wallah, c'est juste, c'est quelques précisions, là, quelques informations bɣiɣ ad d-rnuɣ concernant la commune-agi neɣ le village-agi d-teddreḍ. Tazelmaḍt. Oui, oui. Mačči Tazelmaḍt, xaṭi. Timizar n Sidi Menṣur. Voilà. Nɛam? Akka, sawaḍ ɣur-k, tesleḍ-iyi-d, tesleḍ-iyi-d, c'est bon? Yerḥem waldi, tura selleɣ-ak-in a Dda Muḥend Saɛid. Donc, timizar-agi d taddart, timizar n Sidi Menṣur a Dda Muḥend Saɛid, c'est un village, bon, l'ancien découpage, c'est un village yellan di lɛerc n At Jennad. Wagi ad d-nehder historiquement parlant. Oui. Le découpage-agi ajdid, c'est un village qui se retrouve di le territoire n la daïra n Wagennun. Voilà. Oui, oui. Akkagi? Oui, oui, absolument. Donc, c'est un village, bien sûr, le panneau-ines beddat, neɣ l'archive, yers belli timizar n Sidi Menṣur. Voilà. Lkuṭi-agi Uẓeffun diɣen tella yiwet n taddart isem-is At Si Yeḥya, tella yiwet n taddart nniḍen isem-is At Sidi Yeḥya. Oui. Mačči At Yeḥya neɣ At nniḍen, c'est-à-dire qqaren At Si Yeḥya akked Wat Sidi Yeḥya. Oui. Tella taddart, par exemple, à proximité, umi qqaren Tifrit n At Lḥaǧ. Oui. Tella tmeɛmert-inna ilula, par exemple, qui se retrouve deg ubrid-agi kiman la route nationale numéro 73, qui lie Bgayet ar Tizi Uzzu, teṭṭerḍeq alammi d Delles. C'est-à-dire, en passant par Ɛẓeẓga, il y a un côté dinna, isem-is timeɛmert n Sidi Udris, ilula. Donc, il y a des termes, a Dda Muḥend Saɛid, icba-d Rebbi, xaṭer ma yebɣa umdan ad inadi ciṭuḥ i l'archive, am par exemple n Sidi Menṣur, même Si Muḥend yewwi fell-as asefru. Ɣef Sidi Menṣur. Oui, oui. Parce que Sidi Menṣur, uqbel ad yinstali Tmizar, a Dda Muḥend Saɛid, niqal yinstali deg Iɛekkuren. Oui, oui. Donc, tura ma yella win yebɣan ad yexdem une recherche, a Dda Muḥend Saɛid, pour enrichir balak, neɣ pour avoir plus d'idées ɣef lḥaǧa, sagi, lḥemdullah, tella l'internet, tella wayen nniḍen. Il y a des termes diɣen, a Dda Muḥend Saɛid, nessexdam-iten di teqbaylit, ça reflète le respect, pas autre chose, axaṭer c'est de l'injustice. Keččini, a Dda Muḥend Saɛid, akken laɛiɣ s yisem-ik. Je vous dois un respect comme tmeqqreḍ fell-i di leɛmer, tmeqqreḍ fell-i di tmussni, donc réellement, je dois valoriser la sagesse-inek d le savoir-inek, akken siwleɣ a Dda Muḥ, neɣ a monsieur, neɣ a Si flan, neɣ, mais l'essentiel, les termes-agi, ça reflète uniquement le respect. Le respect, absolument. Awal-iw ar dagi, a Dda Muḥend. Tura neqqar Mass s tmaziɣt, Mass, neɣ Monsieur, neɣ Dadda, neɣ Zizi, kul yiwen amek, c'est une marque de respect, akka i tella. Donc, yella wanda yesdukel At Sidi, At Sidi Menṣur. Yezmer, tzemreḍ ad tsemmiḍ akkagi, At Dwala, At Bni Dwala, tzemreḍ ad tessiwleḍ At Dwala. D acu amek i xeddmen Iṛumyen zik, neɣ wid ixeddmen l'histoire, imi ara d-ketben, ad k-inin Larebɛa n At Yiraten, Larebɛa n At Yiraten, ex-Fort National, bac, parce que llan wid yezmer un chercheur français neɣ kac ḥaǧa, yebɣa ad d-yawi ɣef Larebɛa n At Yiraten. Donc, imi ara iwali ex-Fort National, s-yini, voilà, c'est cette ville. C'est aussi des indications kabyles, pour garder la langue, parce que tamaziɣt, c'est ça. Njemmeɛ-itt s yismawen. Iḍelli wwiɣ-awen-id ɣef yiwen umkan dakini, ansa d-ttawiɣ le direct, qqareɣ-as, nekk semmaɣ-as Tasqammact di taddart-nneɣ, sennig n taddart d asawen akkit, anda nesɛa une vue panoramique extraordinaire, yella yiwen umkan qqaren-as Tasqammact. Ttruḥun ar dinna, ttɣiman tameddit n wass, ils discutent deg umkan-nni, oui, imezdaɣ, les jeunes, surtout les jeunes, les vieux, enfin, Tasqammact, c'est-à-dire yeqqummec, yeqqim, ttqeṣṣiren dinna, Tasqammact, c'est-à-dire il s'assoit. Donc, Tasqammact, semman-as par rapport akken, umbeɛd, le terme-nni Tasqammact, il est gardé. Donc, ismawen n yigran, ismawen n yiberdan, abrid, dira kan, par exemple, par rapport ɣur-neɣ nekkni, di taddart-iw nekkini, nesɛa aṭas n yimekwan i sɛan tijunan, amek i s-qqaren, igelmimen, parce que llan igelmimen dinna, donc agelmim, et ainsi de suite. Ad taliḍ ɣer yiwen umkan qqaren-as Lqelɛa, Tiɣilt, Lfatiḥa, aṭas n leḥwayeǧ, c'est la toponymie, c'est vrai, s tmaziɣt, elle préserve la langue. Ma tbeddel s la langue nniḍen, s yisem, ad s-semmiḍ akka Fort National, c'est français, ad s-semmiḍ Bni Dwala, Beni-nni yeqqel am ticki d taɛrabt. Voilà. Donc, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini. D waki ttwaliɣ dihin Sami yenna-d oui, a Dda Muḥ, de notre côté, Ayt Sɛid, on l'appelle aussi Taqammact, neɣ Tasqammact. Voilà. Walaɣ dihin Majid yenna-d même chez nous, deg Uɛfir, Buǧima, il y a Tagulmimt. Tagulmimt, Agulmim. Agulmim seg, nekkni neqqar-as akka i lǧiha anda d-ttekksen lǧir neɣ d acu, xeddmen yes, d'après certains, xeddmen yes tajajurt, kul yiwen d acu iḥekku. Ɛla kulli ḥal, c'est wakini d ayen yeɛnan la recherche un peu historique. Voilà. D waki kan ihi i bɣiɣ ad t-id-nawi. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, un dernier ma yebɣa ad d-yessiwel, ma ulac ad wen-iniɣ attan nexdem tasaɛet-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat, rajit ad neḥbes. Ah, voilà. Ah, ya Ɛmiruc, teqqimeḍ-am-id, ama ruḥ ad ḥebseɣ ayennat, tessawleḍ. Aywa. Aya Ɛmiruc, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, aql-aɣ dakini, ad k-id-nsel. Ur ttɛeṭṭil ara u xlaṣ. Voilà. Newweḍ ad d-iniɣ. Allo, Selleɣ a Dda Muḥ. Selleɣ-ak-in a Ɛmiruc, tselleḍ-iyi-d? Ur selleɣ ara bien, ẓriɣ yesɛa lḥeqq Naṣer mi k-iqqar zgilin ur d-tsell ara bien. Ur ẓriɣ. Ouais, même surtout le micro-nni, am akken yesɛa, Wallah, wallah, ma problème, oui, oui, cbad Rebbi d amikru-yakini, il y a un problème. Suref-iyi kan dqiqa. Parce que neqleɣ akk isezgilli ayennat. Balak, un instant, un instant, un instant. Iwa akka tura, non, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut. Itteffeɣ-d, ah bah, très bien. Donc, amek a Ɛmiruc, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Wallah, ça va, aql-aɣ, lḥemdullah. Voilà. Lḥemdullah, yegdan Rebbi tazmert. Ah bah, ça va, globalement, c'est acceptable. Voilà. Lḥemdullah. Voilà, msixir akk i Imdukkal i yettḥessisen, voilà, l'émission comme chaque soir, surtout, je salue Samir, Majid, Mohamed, amdakel-nneɣ Mohamed i yellan di Montreuil. Ouais, ouais, Nasser, Rachid. Courage a Mohamed, tiens bon. Mohamed, ouais, Dda Muḥend, bɣiɣ ad kemmleɣ, ha? Ruḥ, ruḥ, asawaḍ ɣur-k. Saḥit, voilà, bɣiɣ ad kemmleɣ win i k-yenna Lmajid par rapport à le corona, voilà, ccɣel bɣiɣ ad d-iniɣ ccɣel i wid i k-id-ittḥessisen, ur k-qqaren ara acḥal daɣen i iḥellun. I iḥellan, oui, oui. Donc, amek i s-qqaren, donc 98% des cas, lɛibad, voilà, ḥellun. Ccɣel c'est, oui, oui, s-qqaren akken c'est une infection bénigne, pas mal. Oui. Lɛibad ḥellun 98%. Après, malheureusement, malheureusement, bien sûr, tella lmut-a. Généralement, lɛibad-nni ad tafeḍ, surtout, c'est en fonction de l'âge. Ini-k plus de ccɣel 70 sna, 75 sna d tasawent, le taux de mortalité, il est plus important. Ccɣel, le risque est plus important, plus, enfin, comme pour l'âge. Oui, oui. Oui, oui. Généralement, lɛibad-nni ad tafeḍ déjà helken, sɛan d'autres maladies, malheureusement. Donc, absolument, akken i s-neqqar akken, d ssebba kan, ad d-ilḥeq, voilà. Tfehmeḍ amek? Absolument, oui, oui, oui. Sinon, généralement, voilà, lɛibad ḥellun, voilà, izmer ad iɛeddi am akken d abeḥri, akken i k-yenna Lmajid, voilà, ad tettusuḍ, tawla, aqerruy-ik. Généralement, ḥellun, d abeḥri ad iɛeddi. Après, llan lɛibad, ccɣel surtout, anda i d-yettili le problème, c'est au niveau de, amek i s-qqaren, de la respiration, ils ont du mal à respirer. Widak-nni, ce qui fait, ilaq, amek i s-qqaren, la réanimation, pardon. Absolument. Widak-nni ilaq-asen l'assistance respiratoire. Widak-nni d problème. Mais Amirouche, 98% des gens ḥellun, donc normal, il y a pas lieu de paniquer. Non. Après, il faut faire attention à wacu. Hein? Fehmeɣ-k-in, mais sefhem-iyi-d amek les États-Unis, Fransa, un peu partout en Europe, ssawḍen belli ad xedmen, ad limitin le nombre, les regroupements, les huis clos, même dans des matchs, quand même, c'est parce qu'ils mesurent mieux le danger de l'épidémie, c'est une pandémie, akken qqaren akkenni. Ẓriɣ d acu i d problème, d acu i d problème, a Dda Muḥend, c'est la contagion. Il est plus contagieux que, par exemple, la grippe saisonnière. Oui, oui, oui. Oui. Et surtout, daɣen, d acu i d problème, sɛan le virus en eux-mêmes, mais ulac les symptômes. Oui, oui. Donc, imagine, izmer lḥal nekkini, j'ai le virus, je me balade dans la rue, je l'ai, ce qui fait que je vais infecter d'autres gens, sachant que je n'ai aucun symptôme. Wagi d problème. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. C'est pour ça que ccɣel, ils prennent des mesures, le confinement et tout, ccɣel pour, bac ad sneqsen la contagion, pour éviter que le maximum de gens ils soient atteints. Parce que, amek i d-nniɣ, malgré que ccɣel aṭas lɛibad, aṭas, 98% n lɛibad ḥellun, mais malheureusement, après, à un moment donné, lukan ad teqwa la contagion, chaque tamurt tesɛa des capacités d'accueil de l'hôpital. Ccɣel, par exemple, akka am di Fransa, ɣriɣ seg un chiffre, si je dis pas, bon, voilà, je vais juste dire un chiffre comme ça. On va dire, zeɛma sɛun 50 000 lits izemren ad accueillir ccɣel en même temps pour la clinique, la réanimation. Mais imagine, ccɣel, s'ils prennent pas les mesures, imagine ad d-yaweḍ lweqt anida ad ilin 100 000 personnes en même temps, ilaq ad ɛeddin, ḥwaǧen les lits. Ça va être un problème énorme. Oui, oui, absolument. Oui, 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 fehmeɣ. Donc ils prennent des mesures pour éviter la propagation du virus. Du virus, absolument. C'est surtout par rapport à ça. Mais le taux de mortalité en lui-même, il est un petit peu plus important que la grippe normale. Oui. Ça, malheureusement. Oui. Mais voilà, 98%, lɛibad ḥellun. Donc, il faut pas paniquer. Lɛibad, il faut qu'ils fassent attention. Ma tiliḍ deg berra, ccɣel, parce que zeɛma ḥal testuciḍ, par exemple, tella di lbus, testuciḍ la barre-nni n lbus, neɣ le siège-inek, neɣ ma yella lɛebd iɛedda-d dinna infecté, le fait que keččini ad testuciḍ, donc ad k-id-iṭṭer. Après, surtout, ini-ak, ma tella deg berra, ilaq ad testuciḍ allen-ik, ilaq ad testuciḍ anzaren-ik, ilaq ad testuciḍ aqemmuc-ik. Absolument. Neɣ, par exemple, ma yella lɛebd à côté de, yettusu, essaye, voilà, essaye de t'éloigner, parce que ccɣel winna ma yettusu, yettggar-d des gouttelettes, la salive-nni, dinna ad yeddu le virus, c'est des, je sais pas, c'est des milliers, neɣ des millions de virus ad yeddun, le fait que ad yusu. Donc, winna ilaq ad tessineḍ ad t'éviter. Kečč zeɛma thelkeḍ, ccɣel éviter ma ad tessusuḍ en face lɛibad. Absolument. Bac tenqes la propagation du virus. Après, une fois tkecmeḍ s axxam, aman d ṣṣabun, ça élimine le virus. C'est largement suffisant. Absolument. Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ awal a Dda Muḥend, ma mazal cwiya lweqt, neɣ c'est bon dayen? Kemmel, kemmel, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, y a pas de problème. Saḥit, bɣiɣ ad d-iniɣ awal, ccɣel ur d-tehdireḍ ara fell-as, même les amis i iɛeddan ur d-tehdireḍ ara. La conférence de presse yexdem le responsable, le DTS, les catégories jeunes, JSK Seguza, ma twalaḍ-tt neɣ xaṭi. Winna, amek i s-qqaren akkenni, Guillaume Dulac, waqila. Oui, oui, oui. Et c'est bon, c'est technique, acu ara k-id-iniɣ. Walaɣ-tt, mais je Voilà, ccɣel, j'aimerais juste ad d-hedreɣ, ad d-iniɣ kra wawal par rapport à la... Maɛlic, maɛlic, ini-aɣ-d d acu i d-yenna. Wallah ma sliɣ-as, ad k-id-iniɣ. Voilà, exactement. Ccɣel, yenna-d leḥwayeǧ, ccɣel, iɛǧeb-iyi lḥal, ccɣel, ça prouve belli JSK, wid akken i k-yeqqaren akken ulac le projet et tout. C'est faux, c'est la preuve belli ssid-agi-nni, il est là depuis 8 mois, atan ixeddem. Ixeddem surtout, on a mis en place une école de football pour les U10, les U11. Yessefhem-d acuɣer, ini-k les U10, les U11, ini-k c'est la base, ccɣel, du football, ini-k d wigi l'ADN n le club. Ini-k d wigi-nni s uzekka ay irefden JSK. Ini-k l'école tella, ini-k on a mis en place un projet sportif. En plus du sportif, ini-k il y a un projet pédagogique en parallèle. Ini-k parce que ccɣel bac, ini-k, voilà, ccɣel tḥefḍeḍ, bien sûr, le sport d'agrément, voilà, comment contrôler, comment dribbler et tout. Ilaq ad tḥefḍeḍ amek ay yuɣal c'est un athlète. Ini-k nxeddem-asen des salles de musculation, anida les joueurs la xeddmen la musculation, ini-k les joueurs, ils adhèrent à la, ccɣel, à ce qu'on est en train de faire pour former des athlètes. Ini-k daɣen, ccɣel, on parle d'un projet pédagogique, ini-k ad sen-tseḥfeḍ d acu ad ččen, tfehmeḍ? Yehder-d un exemple, ini-k le football algérien, ini-k ccɣel, llant deg-s bzaf les émotions, ini-k des fois, ini-k c'est trop, ini-k donc notre objectif, c'est de canaliser les émotions, ini-k bac ad txedmeḍ tranquillement. Ini-k, voilà, ini-k le, bac ad d-ffɣen, c'est de vrais professionnels. Exact, oui, non, c'est sérieux. Ccɣel akken d-ihedder, franchement, d acu i k-iɛǧeb-iyi lḥal, parce que voilà, ça se voit qu'il y a un projet, c'est sérieux. Depuis 8 mois, ixeddem. Imagine, il a remercié les gens de la région, ini-k j'ai été bien accueilli, ini-k partout. Il a remercié les éducateurs de la JSK, ini-k qui sont en train de faire un excellent travail. Imagine, ini-k, ini-k jusqu'à la catégorie U12, ini-k je connais 90% n Tizi Ouzou, ccɣel les joueurs imecṭaḥ. Ini-k je les connais yakk. Voilà. Ini-k à part ccɣel, ini-k qu'est-ce qu'on essaye de faire? Ini-k le mieux, bien sûr, ini-k c'est de connaître toute l'Algérie. Absolument. Oui, oui. Après, voilà, ini-k nxeddem en partenariat avec certaines écoles, yefka-d ismawen, et l'école Assirem Ɛzazga waqila, il y a d'autres écoles, nxeddem en partenariat yid-sent. Comme si ad sɛun akken i qqaren, de l'étranger, des scouts un peu partout pour détecter les talents, ad ten-id-awin ar JSK. Absolument, oui, oui. Ihder-d f le bilan d'Agres, f la saison, f les résultats, acu i k-yenna, ini-k je m'en fous des résultats, ini-k nekki, ini-k ce que je veux, c'est que ccɣel dans le jeu, ccɣel, voilà, ad tferrǧeḍ un match, ad twaliḍ les joueurs, ils progressent, ini-k nekki. Ma fierté, ça va être, c'est que demain, des joueurs, l'équipe première, ils vont émerger. Ini-k je m'en fous, tura zeɛma s-iniɣ ad awiɣ championnat U15 neɣ U17. Ini-k l'objectif, c'est que des joueurs ad d-alin, ils vont émerger, wa ad ɛawnen l'équipe première. Absolument. Ini-k wagi d wagi l'objectif, oui, oui. Wala. Ihder-d par rapport, hein? Oui, oui, oui. Ouverte. Di le club, ini-k anida les parents zemren ad d-awin arraw-nsen pour la détection, ini-k ils vont nous rejoindre. Après, ini-k ini-k on va faire des recrutements ciblés. Ini-k on va recruter, imagine, même les jeunes. Ini-k on va recruter des talents, ini-k on va viser les meilleurs. Parce que ini-k, par exemple, le Paradou, le CRB, ini-k ugarna, dépassina. Ce qui fait, ini-k U12 d tasawent, ini-k ilaq ad recruter les meilleurs, surtout ini-k ad d-nawi sur certains postes, anida i nesɛa un manque. Ini-k on va essayer de recruter, ad d-nawi ar JSK bac ad ten-id-salin. Absolument. Voilà, c'était son point de presse. Voilà, il a fait un petit bilan par rapport à la saison, voilà, les objectifs et la saison i d-iteddun. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc, merci beaucoup. Merci beaucoup, toute cette synthèse i ɣ-d-tefkiḍ. Mebla mzeyya, ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci wid i k-id-iḥellin merra. Bonne continuation et bonne soirée. Ça, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥit, ɛla xir. Salama, salama. Slamat, smaḥet-iyi, ad d-isiwel, ad t-id-neṭṭef d nekkni, ad t-id-neṭṭef d nekkni, yessawal-d. Allô? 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 Ilaq ad d-ɛiwdeɣ ay Azwaw. Allô? Ilaq ad d-ɛiwdeɣ. Voilà. C'est mieux. Voilà. Azul ay Azwaw. Allô, allô. Azul, ɛeslama. Allô. Azul, ad k-nsell. Ɛeslama, Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ça va, ça va. Tranquille. Amek akkit, amek tettiliḍ? Ça va? Ur k-selleɣ ara mliḥ, ha? Wallah, ur ẓriɣ ara d acu. Tura selleɣ-ak ciṭ. Ur ẓriɣ ara d acu le problème i sɛiɣ. Voilà. Donc, juste pour porter une précision, kan akka. Ayen yeɛnan Fransa, ayen yeɛnan coronavirus-agi. Depuis le 1/1/2020, la totale des morts sont 1666, dont le cancer 24 770, cardiovasculaire 23 333, le tabac 12 500, l'alcool 6 833, les accidents de la route 583, les meurtres 161 et le coronavirus quatre personnes. Aïe, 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 aïe. Allô? Ad k-nsell, ad k-nsell. Voilà, yeɛni, c'est juste pour faire un constat comme quoi que on dramatise les choses. Donc, voilà, ur ẓriɣ ara ma tesliḍ-iyi-d bien d acu i k-d-nniɣ. Donc, les coronavirus llan rebɛa. Oui, oui. Et que les cancers, llan 24 770 i yemmuten depuis le 1/1/2020. Voilà. Acḥal, acḥal? Alors, les cardiovasculaires, tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ. Ur mmuten ara, xaṭi, tɣelṭeḍ, xaṭi. Je pense. Yeɛni, ur hdiren ara akk ɣef annect-agi i yemmuten. Racid, ay Azwaw, ay Azwaw. Ɛibad i yemmuten di coronavirus. Ay Azwaw, ay Azwaw, tɣelṭeḍ, tɣelṭeḍ le chiffre du cancer. Xaṭi, ɛawed-it-id kan, acḥal? Nniɣ-ak-id le chiffre du cancer, icba-d Rebbi tɣelṭeḍ. Atan imarki-d, c'est un site officiel, il y a 24 790. Yemmuten depuis le début de l'année. Ahat. C'est un site officiel i t-id-kkseɣ. Ah, bah, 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 24 000. Mais anda? Je peux même te l'envoyer, yeɛni, zeɛma, même ad k-t-id-ceggɛeɣ. Mačči Fransa. C'est un site officiel. Mačči Fransa. Di Fransa, di Fransa, hein. Oh, 24 000 yemmuten. Ah oui. C'est beaucoup, hein. Di Fransa, hein. C'est beaucoup, hein. Je l'ai eu par la mairie. C'est quelqu'un qui yesɛan, ixeddem akk deg winat-agi di la mairie, donc, i t-id-iceggɛen. Donc, je me suis permis, yeɛni, ur t-id-ceggɛeɣ, dagi i t-ceggɛen akka pour ne pas dramatiser, meḥsub, le problème. Il faut faire, il faut faire, bon, l'hygiène, il faut le faire, mais c'est pas pour cela que dayen tfuk ddunit. Non, le risque qu'il y a, le risque qu'il y a, ma yella le virus, smeḥ-iyi kan dqiqa, dqiqa ad d-awiɣ ayen. Maɛlic. J'ai un problème. Dqiqa ad d-uɣaleɣ, dqiqa ad d-uɣaleɣ. Icba-d Rebbi. Ad truḥ la vidéo-inek. Allô? Truḥ la vidéo-inek. Racid kan, je vais voir, dagi j'ai un problème, peut-être le son dagi. Un instant. Un instant. Akka tselleḍ-iyi-d tura, c'est mieux? Selleɣ-ak-d ciṭuḥ, mais mačči aṭas. Mačči aṭas. Donc, ur fehmeɣ ara d acu i d-tettarraḍ. Ciṭuḥ kan akka vite fait. Normal, ur ẓriɣ ara d acu. Voilà. Voilà, normalement, akka. Oui. Oui. 770, oui. Cardiovasculaire, 23 333, oui. Le tabagisme, 12, meḥsub les concernés, 12 500, c'est les tabacs, et l'alcool, c'est 6 833. Les accidents de la route, llan 583 personnes i yemmuten. Les meurtres, il y a 161. Par contre, le coronavirus, il y en a quatre. exactement. Voilà. Akka, tura di Fransa, le risque. Di Fransa. Tura tesleḍ-iyi-d akkagi, tesleḍ-iyi-d akkagi tura, ay Azwaw. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ciṭuḥ akkagi. Muḥend Saɛid. Ah, c'est pas normal. J'espère que le message est passé et je vous dis bonne soirée, voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci, merci. Allez, fi laman. Aya, beslama, ay Azwaw. Voilà, donc, surfet-iyi, ad nerr la caméra ar umkan-is. Voilà. Inwet-iyi-d kan ma yetteffɣen ṣṣut mliḥ akkagi neɣ xaṭi, parce que qqaren-iyi-d akk ṣṣut ça va pas. Est-ce que yetteffɣen ṣṣut mliḥ akkagi? Amajid neɣ News neɣ Brahim Rumi neɣ abɛaḍ deg-wen ma yezmer ad iyi-d-yini ma yella ṣṣut yetteffɣen akken ilaq. Majid yeqqar-d ṣṣut yetteffeɣ akken iwata. Donc ur ẓriɣ ara amek ur yi-d-tsellem ara dihina. Ur ẓriɣ ara. Lmuhim, l'essentiel, newwi-d akka un point de situation. Tura ma yebɣa wabɛaḍ deg-wen ad d-yessiwel, awal, c'est vrai, yettkupi i tikkelt ar tayeḍ, yettruḥ le son. J'ai un problème dagini, le micro, peut-être. On va essayer de le régler azekka. Voilà. Ttwaliɣ dihina teqqarem-d akk ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Eh ben, tant mieux. Voilà, donc, le problème avec le coronavirus, akini, c'est que ma yella il n'y a pas de, ma yella ur llant ara des mesures de prévention, ad yettouchi un maximum de gens, alors qu'il n'y a pas de vaccin pour ça. Il n'y a pas de médicaments pour le traiter, surtout les catégories faibles. Donc, imdanen ad ttemmaten d iɛecraten, d inaten, yiwet teswiɛt ad yawi acḥal. Balak la période, la saison estivale, imi ara d-taweḍ, ad tenɣ. Tin ara t-ineɣ, ḥaca tin izemren ad tenɣ, parce que d lḥamu i t-ineqqen, d'après les spécialistes amek i t-walan. C'est pour ça, en Afrique, ur yettouche ara aṭas. I tmura n Waɛraben akken yeḥma lḥal aṭas, ulac les cas akk, ulac, y a pas de cas. Donc, d wagi d la réalité. Anwi d-isawalen? D Ɛumar. Azul a Ɛumar. Allô. Azul a Ɛumar. Lɛeslama-k, ça va? Ad tbeɛdeḍ? Amek tbeɛdeɣ akkagi? Tsellem-iyi-d normalement, d'habitude tsellem-iyi-d bien. Mliḥ akkagi. Wallah d ṣṣeḥ, wallah a sidi, wallah ma ẓriɣ acu ɣef akkagi. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ay, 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 j'ai compris, waqila. Non. Ur k-in-selleɣ ara. Akkagi tselleḍ-iyi-d? Xaṭi. Ur d-tselleḍ ara akkagi. Wallah ma selleɣ-ak. Ah, ben, c'est malheureux, ur ẓriɣ ara acu ɣef. Acu tzemreḍ ad txedmeḍ akken ad d-yeffeɣ ciṭuḥ ṣṣut-ik? Wallah, ara aql-i xeddmeɣ le maximum, mais heddreɣ-d normal. Mais ur ẓriɣ ar wanda d-smeḥsisem, est-ce que smeḥsisem dans l'émission en décalage, ah, ouais, neɣ? Akkagi, cukkeɣ ad k-d-ɛiwdeɣ. Selleɣ-ak-in a Ɛumar. Ma tebɣiḍ ad d-thedreḍ, asawaḍ ɣur-k. Selleɣ-ak-in bien, nekkini. Ur k-in-selleɣ ara, a Dda Muḥ. Ah, bah, dommage, a Ɛumar. Voilà, c'est dommage. Ad k-d-ɛiwdeɣ ass nniḍen. D'accord, a Ɛumar. Ad k-d-ɛiwdeɣ ass nniḍen, ulac uɣilif. Tanemmirt-ik, merci. Ṣaḥa, merci, semmeḥ-iyi kan. Voilà. Ǧǧiɣ-k i lehna. Allez, bonne soirée, a Dda Muḥ. Ar tufat. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Ɛumar. Merci beaucoup. Dommage, ṣṣut. Faute, ur ẓriɣ ara acu ɣef ur d-isell ara dihina. Normalement, yetteffeɣ-d ṣṣut. Nnan-d akkit, sur Viber, c'est 2 sur 5. Voilà, 5 sur 5, i d-yenna Mohamed Tamoud. Yesmeḥsis-iyi-d, yesla-yi-d. Donc, normal, mais kunwi mi ara d-tessiwlem syin, ur d-tsellem ara. Je ne sais pas, je sais pas, ur ẓriɣ ara acu ɣef. Ur ẓriɣ ara acu ɣef, je ne sais pas. Ad ɛiwdeɣ, balak ad t-waliɣ une autre fois. Ad waliɣ le son, acu ɣef ur d-yetteffeɣ ara. Ur ẓriɣ ara acu ɣef, ur ẓriɣ ara acu ɣef. Acu ɣef ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut dina. Il faut que je le règle. Aïe, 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 le microphone, il sonne complètement dina. Tura dayen. Tura, il est réglé. Tura, il est réglé, normalement. Azul. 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 Aql-ik 20 sur 20, a Dda Muḥ Ṣṣun. Tselleḍ-iyi-d, neɣ xaṭi? Aql-ik 20 sur 20. 20 sur 20, twalaḍ. Dihna i iṣubb le son zgelli, désolé. Ama ɣur-neɣ Asṭanbul, a Dda Muḥ, 20 sur 20. Pour 20 sur 20. Va, lḥemdullah, dayen tesṭaliḍ Viber, ha? Awa, sṭaliɣ Viber s ddreɛ. Ma s ddreɛ, sṭaliɣ Viber. Twalaḍ, c'est plus facile akka ad hedreɣ yid-k. Très bien, ça fait plaisir. Voilà. Les messages, ayen nsel, ayen nẓer, les nouvelles, nsel, les messages. Nekk yettqerriḥ-iyi uqerruy-iw, nekkini kerheɣ ad kecmeɣ iman-iw deg wayen i yi-yexḍan. Ayen ssneɣ ara heddreɣ ara xir, ad susmeɣ axir. Oui, tesɛiḍ lḥeqq. Nekkini ayen ssineɣ ara, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ, ayen ssineɣ ara, ayen ẓriɣ ara, ayen walaɣ ara. Oui, oui, d awal lɛali. Absolument. Ɣer-n 40 millions, ɣer-n akk les entraîneurs, ɣer-n akk medden i iḥekmen. Twalaḍ, twalaḍ Ibrahim. La yettqerriḥ-iyi uqerruy-iw nekkini. La yettqerriḥ uqerruy-iw. Tikwal ad teqqimeḍ, ad tqeɛɛdeḍ. Bla ma theddreḍ yid-neɣ, ad yili Rebbi yid-k. Oui, oui, c'est difficile. Ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ma les matchs i d-iqqimen tura, lancen-t-id ar huis clos. Nekkni nwalef. Oui, oui. Nwalef. Nwalef huis clos, nwalef. On est super entraîné. Lancen-t-id deg Sṭif, huis clos, le 15-agi. Oui. Ad kemmlen akk les matchs-agi huis clos, ad d-yefk Rebbi ccfa i imuḍan, ad yessebɛed Rebbi lehlak-agi ɣef lmumnin, yessebɛed Rebbi ɣef Izzayriyen, ncallah. Ncallah, ncallah, Ibrahim. Lḥemdullah, mi ṣṣeḥḥa, ad sellmeɣ ɣef Izzayriyen, ad sellmeɣ ɣef les Kabyles, ncallah. Tanemmirt-ik, merci. Merci beaucoup, Ibrahim. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ibrahim. Istanbul, voilà. Istanbul i d-yessawel, din i ixeddem, Iqbayliyen-nneɣ wwḍen kul tamurt, nesɛa les correspondants, hein. Même pour l'émission-nneɣ, nesɛa les correspondants kul tamurt, surtout di Lpari. Di Lpari, ça fait plaisir, ma twaliḍ kul tiqernit nesɛa Leqbayel-nneɣ dinna. Ça fait plaisir, voilà. Muḥend Crif i Wehran, normalement. Azul a Muḥend Crif, lɛeslama-k. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥend. Azul a Muḥend Crif, lɛeslama-k, ça va? Ça va, et toi, labas, lḥemdullah, amek i tettiliḍ? Ça va, aql-aɣ, lḥemdullah, aql-aɣ yid-wen, newwi-d tadwilt-akini ɣef coronavirus, Covid-19, i s-qqaren diɣenni. Voilà, les huis clos. Voilà. Neɣ a Dda Muḥend. Oui, oui. Ass-agi, ncallah, c'est-à-dire, liwli, la ttnezziheɣ, uriɣ-ak-n même sur Messenger-nni, le chat. Oui. Uriɣ trois, à deux neɣ trois reprises, uriɣ pronostic JSK, l'ISS 1, JSK 2. Ben, ncallah. À deux, trois reprises, ncallah. Je l'ai écrit, nniɣ-as bac ad tt-iwali Dda Muḥend. D'ailleurs, j'ai pas le temps, j'ai pas le temps avec le problème technique, avec le son, donc, uriɣ ara ddehn-iw, beɛd ad t-waliɣ, maɛlic. C'est pas grave, c'est pas grave. Neɣ, c'est un présage, ma yebɣa Rebbi, ncallah, balak, on sait jamais. Oui. Neɣ, je voulais attirer l'attention. Nekkni, di la feuille, la page Facebook JSK le Grand Projet, on est en train de faire une affiche. Oui. On va la diffuser ce soir, ncallah, pour, ncallah, kan ad tt-ɣren le staff technique, la direction JSK. Oui, oui. Nessaram, ncallah, kan pour ne serait-ce que la partager, ad ten-taweḍ, ncallah. Bac ad sen-nini belli les matchs qu'on a vus sur l'ISS, le CRB et l'MCA, il faut attirer l'attention des gens que, wallah, a Dda Muḥend, très sincèrement, les niveaux, ils sont très, très presque égaux. Toutes les équipes se valent. Il y a une super équipe. Il n'y a pas de super équipe en Algérie. C'est les faux pas. Tu gagnes tous les matchs chez toi et tu fais le moins de faux pas, tu as le championnat. Il y a deuxième place, il y a le podium. Mais le huis clos, du moment, qqaren-ak, kul lhemm yettas-d, Leqbayel zik. Yella lhemm i d-yettarwen sser. Nekkni, on a eu un inconvénient. Oui. On nous a collé des huis clos, on s'est habitué à cet effet psychologique d'un huis clos. C'est-à-dire, même le mal, quand il est là, on s'habitue au mal, on n'a pas le choix. Oui, oui. Donc, les entraîneurs, ils ont habitué les joueurs, ils les ont motivés, قالوا huis clos, معليش. On va jouer sans spectateurs. Donc, si je dois comprendre nekkini, les équipes se valent. Il n'y aura pas de spectateurs sur tous les matchs importants, les SS et les autres, les gabarits, soi-disant, entre guillemets. Il n'y aura pas de public, xas nitni, wallah, 90% de, wallah, 90% des victoires, l'MCA, CRB, tous, c'est les supporters. On les a vus, on les a, c'est quoi ça ? Donc, nekkni, on a eu deux occasions. On a gagné le MCA, on a battu avec des scores de 3-1, 4-1. Donc, les joueurs, ils vont aller 11 contre 11. C'est-à-dire, il n'y aura pas ni faveur ni avantage. Tu vas y aller, mais tu as l'avantage d'avoir déjà joué des huis clos où il n'y a pas de pression sur le terrain. C'est une occasion. Wallah, Dda Muḥend, si on y prête attention, wallah, c'est une occasion en or. Iceggeɛ Sidi Rebbi pour nous ressaisir en championnat. Inchallah. C'est une occasion. Ne serait-ce que trois ou quatre matchs. Oui. Ils vont se concentrer, il n'y a aucune pression, inchallah. Ils vont jouer et nous savons très bien qu'avec la nouvelle équipe, les deux derniers matchs, c'est une équipe qui bouge, qui a vraiment l'attaque, elle est remuante et tout. Inchallah, nekkni nessaram, wallah, sans pression, calmement. Et le staff technique doit leur dire ça. Regarde, nous avons l'avantage du huis clos, alors jouons un huis clos. C'est une, zeɛma, c'est qui, c'est une occasion beɛda. Inchallah, lxir ay ilin, Dda Muḥend. C'est juste, c'est tout ce que je voulais dire, hein. Ah bah, tanemmirt-ik a Muḥend Crif, merci beaucoup. Imi d-tewwiḍ awal, imi ad tessefhmeḍ. Et courage à toi aussi, hein. Ṣaḥa, aya, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Merci i Muḥend Crif, d-isawlen di Wehran. Voilà. C'est une page Facebook, donc c'est bien de s'abonner yid-sen, ad tetbeɛem lxedma i xeddmen ula d nutni. Ula d Takfarinas waqila d-yessiwel, ugadeɣ ad ssiwleɣ nekki, ad d-yessawel en même temps, a Takfarinas, c'est l'heure. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, c'est l'heure, monseigneur, akka s-yenna Louis de Funès. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, mulac ad nḥebset srid akini. Asawaḍ ɣur-nek, a Takfarinas, ma yella tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal. Xaṭi, non. Waqila xaṭi, ulac-it Takfarinas. Yuli-d kan yisem-is dihna. Donc, akkagi, kan dakini ihi tadwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ad nwali ar wanda ara taweḍ l'affaire akini n Covid 19 neɣ coronavirus, ad d-nawit ar zdat, surfet-iyi, il y a eu un problème technique, le son. Finalement, on l'a réglé. C'est le microphone dihna, il a été désactivé, wala ma ẓriɣ amek i d-yeḍra wayakini. Ḍerrun-aɣ-d des problèmes techniques, c'est des moyens techniques d'amateur, mais nxeddem un travail, je l'espère, professionnel. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen i kunwi akk i d-yettɣiman yid-neɣ, vous êtes quand même, tettalim 135, tiswiɛin 200, tiswiɛin 300, ça dépend en fonction de l'actualité, diɣenni, c'est normal. Donc, ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen akk i wid i d-yettekkin yid-neɣ. Tadwilt-agi ur tettut ara, d tadwilt-nwen. Ged ma tettilim teqwam, aql-aɣ dakini. Ged ma teɛǧeb-awen, aql-aɣ yid-wen dakini, ad tt-id-nxeddem. Llan wid i ttblukiɣ ticki ur yi-yuɣen ara awal. As-nini, ḥbes tura, berka, aynat, ur yi-yuɣ ara awal, ad s-fkeɣ une sanction. C'est normal, ça fait partie du jeu. Mais umbeɛd ttdéblokiɣ tout le monde, presque tout le monde. Llan kra, ils ont été méchants. Widak-nni fkiɣ-asen une sanction, tɛeṭṭel, mais drus, i sin yid-sen. Sin yid-sen, fkiɣ-asen une sanction, teẓram aniwi, mais la majorité, ils sont rétablis, hein. La majorité n wid i blokiɣ, serrḥeɣ-asen-id, zemren ad ssiwlen, zemren ad d-ikkin, ad d-awin ṛṛay-nsen, xas ad nemxalaf, mais ticki ara nessiweḍ ar la limite du dérapage, qqareɣ-awen, non, ḥebset, c'est la limite du dérapage, il ne faut pas continuer, on arrête dakini. Ddut-aɣ i lebɣi, ma tebɣam ad nkemmel, c'est tout. On cherche rien d'autre. Voilà, et on gagne rien d'autre. Min ɣir ayen akka, ad neqqim d tignatin yid-wen, wa nemsefhamet, wa nqeṣṣret ɣef kra n temsal i ɣ-yeɛnan akken ma nella. D wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad d-nemlil ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya. Tura neɛya, attan 9:30, d 10:30 dagi ɣur-neɣ. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.